الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، واعلموا أن هذا العيد من شعائر الإسلام العظيمة وسنن الدين القويمة، شرع الله في هذه الصلاة للتجمع بقلوبنا وأجسادنا وتعاطف وتراحم وتسامح وتصافح وتظهر الأخوة الإسلامية على حقيقتها، وشرع فيه الأضحية لتوسع فيها على العيال، وندخل الفرح على النساء والأطفال، ونتصدق منها على الفقراء والسؤال. وبهذا يشترك المسلمون كلهم في هذا اليوم، في هذا السرور، ويتقارب الأغنياء والفقراء بالرحمة، وتتواصل أرواحهم وأجسادهم بالأخوة والمحبة، ويتذكرون جميعا ما أتى به هذا الدين الحنيف من خير وصلاح ومعروف وإحسان وكمال. واعلموا أن سنة الأضحية مرغب فيها من نبينا صلى الله عليه وسلم من كل قادر عليها. ولما كانت قربة إلى الله، فإنه يشترط فيها أن تكون كاملة الأجزاء، سليمة من العيوب، لقوله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Julɓe tedduɓe, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, haanuɗo yetteede, mi seediɗe wonde reweteeɗo e goonga alaa si wonaa Allah. Kanko tun kafidiiɗo alanaa mo. Seediɗe wonde o koohoojo meɗen yettaaɗo hannde e janngo wi'eteeɗo Muhammad, ko annabiijo meɗen, ko o nulaaɗo meɗen. Yo Allah yurme ɓe kamɓe e ɓeynguure maɓɓe e wondiiɓe maɓɓe e jokkuɓe ko ɓe jokki kon haa ñalaande joddi kuuɗe. Ibadallah, jeyaaɓe Allah, duuɓoɗen e kulol Allah subhanahu wa ta'ala, kulol Allah ko njoɓa mo lannata, ɗoftoɗen Allah. Ko waɗi ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o tagiri en. Ko ɗum o tagiri en, ko fii en rew mo, ko fii en ɗofto mo. Annde wonde nde o iidi ɗoo, nde ñalaande hannde, ñalaande feeto meɗen iidi, ko jeyaa ɗum e maandeeji Lislaam, ko jeyaa ɗum e symbole Islaam mawnuɗo. Ko ɗum woni sunna feewuɗo. Allaahu lawƴinii ɗum nde o iidi, nde julde, fii honɗum? Fii yo ɓerɗe men ɗen wonu mooɓondir, fii yo ɓerɗe men ɗen woowondir, fii yo ɓalli men ɗin woowondir, fii yo en yurmondir, fii yo en newondiran, fii yo en laaɓondiran, mana ɗum woni teegeeji. Feeña musiɗɗoyaagal islaamiyankewal ɓurngal tiiɗude ngal. E hara ko no haaniri non e haqiiqa muuɗum. O lawɗini e ndee ñalaande waɗugol ko ko wi'etee layya. Fii honɗum? Yanñangol e ndee ñalaande ɓeynguureeji ɗin. Naada e ndee ñalaande welo welo e hakkunde ɓeynguureeji ɗin, e dow suddiiɓe ɓen, e dow sukaaɓe ɓen, sakkoo ɗum waasuɓe ɓen, e torotooɓe ɓen. Ko sabu ɗum hino kafida julɓe ɓen, ɓe fof maɓɓe, e ndee ñalaande welo welo. Haray gooto suunaaki, mo kala no jogii, mo kala no jogii ko feƴƴinira e ndee ñalaande, ko ɗum ɗon haani. Ɓattondira alɗuɓe ɓen e waasuɓe ɓen, ɓe fof ɓe wona huunde wootere, sabu yurmeende, ɓe jokkondira ruuhuuji maɓɓe ɗin, jokkondira ɓalli maɓɓe ɗin ka musiɗɗoyaagal e ka giggol. Maanaa ɓe fow maɓɓe, ɓe anndita, ɓe anndita ɓe fow maɓɓe. Ɗum ko ka diina addi ɗum, diina moƴƴuka, diina labaaka, haa diina on to feewuka, diina newiika, owniika e diina heeferɓe. Immorde e moƴƴereeji, immorde e anndindirgol, immorde e moƴƴugol hakkunde muuɗum, immorde e timmal. Annde wonde sunna layya, ɗum ko ko relɗaa e muuɗum. Waɗugol sunna, immorde e Annabiijo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, e kala wawɗo waɗugol ɗum, kala wawɗo waɗde. Innaaka ko paykun, maa kun jama. Kala wawɗo waɗde sunna layya, haray maanaa hino haani. Haa hino haani. Nde laatinoo kadi ko ɓattor ɗum Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum ɗon no lawɗinaa e muuɗum, nde laatotoo timmuɗo, hara ko mana, ko ko timmi, hara layya on hino timmi tis. Ella alaa e muuɗum, hino hisee ayiibe. Sabu Allaahu subhanahu wa ta'ala, o yeetii en ka deftere makko, on heɓataa ɗiggere few, on heɓataa dewal few, on heɓataa moƴƴugol few, haa nafkon ɗum ko yiɗuɗon immorde e jawle. Si won ko nafkuɗon immorde e jawle, Allah subhanahu wa ta'ala himo anndi ɗum, o yoɓay on. Jiyaaɓe Allah, laatinoke annabaajo meɗen on, himo rerɗini sakkagol fi tasadduqi min lahamiha. Sa on tigi waɗi layya on, o sakko teewu o kora alal fuqara e waasuɓe ɓen, wal masakini e miskinɓe ɓen. Wa kama baha iddikhaaru, no kadi no dagii non kadi marugol, kono non ko ɓuri moƴƴude ko yo sakko. Ɗum non, fattabi'u fil udhiyati sunnata nabiyyikum. Ƴette, jokke o sunna annabiijo mooɗon, o waɗugol layya hakkunde ñaamugol nafo, e waɗugol sadaga waasuɓe ɓen, e neldugol yimɓe ɓen kawtal ngal, e musiɓɓe ɓen, e weldiiɓe ɓen, ko waɗi waqutu on, waqutu on no yaaji. Waqutu on, ɗum ɗon hino yaaji. Si tawii mana hatojinɓe ɓen no ɗuuɗi, hino yiɗaa no hirsa layya on, o ñaama e muuɗum, o sakkoo yoga e teewu on layya makko on, ɗoftagol sunnaaji Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله جعل الأعياد مصدرا للهناء والسرور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إذا رجع الإنسان من المصلى يوم الأضحى، يسن له أن يبدأ بذبح أضحيته بنفسه إن تيسر له، وإلا وكل غيره ويحد سكينه وبسم الله ويسمي الله ويكبر، ولا تذبح أضحية بحضرة الأخرى، ولا تسلخ حتى يتأكد من موتها، ولا يجوز بيع شيء منها، ولا تعطى أجرة للجزار، ويستمر الذبح إلى غروب يوم الثالث عشر من أيام التشريق. Jiyaaɓe Allah tedduɓe, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala haanuɓe yetteede, jiyaaɓe Allah, si ruttike neɗɗanke on immorde ka juuletee ɗon iidi on, ɓe ka sallike, ɓe wi'a ɗum. Kono jooni nganto waɗi ka juulirde. Ɗum ko ñalaande Iidil Adha. Hino sunninanaa neɗɗo on, julɗo on, yo o fuɗɗor, si tawii Allaahu newinanii mo heɓugol layya, yo o fuɗɗor hirsugol layya makko on. O hirsana hoore makko kanko tigi, si tawii no newanii mo. Wa illa si tawii newaaki, o halfina goɗɗo goo tanaa makko. Tanaa makko. O welna laɓi kin kadi. Laɓi ki o hirsirta kin, o welna ki. O inna innde Allah. Bismillaahi walla, o habbira kadi. Bismillaahi wallaahu akbar. Wonaa yo o hirsu layya e taweede oo ɗoo, hino ɗoo dammo, maa hino ɗoo nagge. O hirsa hara ɗum ɗaa no darii no ndaarude. Wonaa yo waɗu ɗum. So o hirsay ɗum ɗaa goɗɗum, gokkol goo no ɗon, ko yo o pottinkol, naa yo o hirsukol takkukol ɗaa. Wonaa yo kadi yo o huttu, yo o fuɗɗo huttude, hara ɓuttaali, hara lannaali mayde. Haa tentana mo wonde ma maayi. Dagaaki yeeyugol hay huunde e layya on, wonaa kadi yo o jonnu njoddi maanaa buuseeɓe ɓen, o inna jooni buuseeɓe ɓen. O duumo, no duumo hirsugol layya on, gila maanaa haa ka naange ngen muti ka ñalaande tataɓiire. Jooni si woni ñande julde, bimbi julde, e bimbiti julde, e bimbiti julde, haa naange muta, layya on no hirse. Layya on no hirse. Ko ɗum woni min ayyaami tashriq. عباد الله، إن كان ل10 من ذي الحجة فضل، si tawii laatike hino woodani 10 dunkin ɓural, فإن لأيام التشريق فضلها. Haray kadi balɗe tati ɓaawo 10 on, ɗen ɗon kadi no jogii ɓural. Haa, hino jogii timmal. فهي الأيام المعلومات، ko ñalɗi anndaaɗi, التي أمرنا الله فيها، ɗin ɗi Allah yamiri en e muɗum, بالذكر، jantagol e innde Allah. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Seehaaji no ɗuuɗi ko ɗon ti wawri o jantoo innde Allah kala waɗu, batte waɗu. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، o wi'i, لا تصوموا هذه الأيام، wota on hoore balɗe tati ɓaawo, maanaa iidi donki. Ayyaamu tashriq, wota on hoore ɗin ɗo, Nulaaɗo maaki. فهذه أيام أكل وشرب. Ɗin ɗon ko ñalɗi nafagol e yargol. Ko ɗum waɗi, فينبغي لنا، hino haanani en, أن نغتنمها بالذكر، no hebbinen e majji, alɗinoren e majji, ɗuɗɗinen e majji jantagol innde Allah. والتكبير, e habbirgol. Sayyidina Umar ibn Khattab, o yahayno ka marché, ɓe habbira ton. Ɓe habbira ton ka marché. Kono hannde so yahii ɗum, en waɗii ɗum, ɓe innay, "E, ɓee ɗo hakkil kin boni." A yiyay goɗɗo no darii ka marché ton, himo ton, ɗum gila ka o ari, himo wiya, Mo wowlay, mo wowlay, mo wowla fii yo marchandise makko on maana o marsu, kono si a yahii ka marché, a yahii Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamdu. Si a yahii a waɗii ɗum, ɓe inna, "Est-ce que ɓee ɗoo feetaani? Ko ɗum ɓe wiyata." Wa takbir, habbirgol, adbari salawatil khams, batte julɗe ɗe jowi, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa la ilaha illallah bukratan wa asila. Ani ɓe, ko ɗum ɓe windiri ɗo. Kama yajibu alayna, wano waɗɗori e meɗen iqtinamul waqti zaidi, no alɗinorgol ɗuɗɗingol waqtu ɓeydiiɗo ala zalika e ɗum, fil a'mali nafi'a, e golle nafooje, fi dunya ka aduna ɗo. Fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala la yarda, o welanaaka, li abdi, jiyaaɗo makko, al mu'mini, gomɗinɗo, an yakuna zalilan, wona hoyɗo, jaasuɗo, mana wonɗo paresseux e jantagol innde Allah, haqiran, hoyɗo. Wa innama yarda lahu, anndu ko o welana jiyaaɗo makko on ba'dal iman, ɓaawo gomɗinal as-sahih sellungal, an yakuna azizan, ko yo wonu tedduɗo. Sharifan, fow ko teddugal, amilan li diini, gollitiroowo diina makko kan, wa duniyaahu, aduna makko on, mu'inan, ka wallugol, li ikhwani, siɓɓe makko ɓen, alal khayri, e dow moƴƴere, nasihan lahum, ka laaɓangol ɓe, akhizan, o nanga, bi yadi da'ifihi, junngo lowɓe maɓɓe ɓen, muhsinan lahum, ko o moƴƴinanɗo ɓe, bi yadi, junngo makko ngon, wa lisani, e ɗemngal makko ngal, o waɗa junngo ngo, o wallitoo ɓe. O wowlana ɓe kadi ɗemngal ngal, wa bi jaahi, maana e teddungal makko ngal, wa maali, e jawdi makko ndin. Fa haadihil ayyaamil mubaaraka, ɗii ñalɗi heewɗi barki, wal makaanil mubaarak, e ɗi, oo nokku waɗaaɗo barki, nad'u, hiɗen nodda sahaba njudduuji hiina, ɗum woni e ndii leydi men wi'eteendi Lagine. Ɓen toroo Allah subhanahu wa ta'ala e fii ndii leydi men Lagine. Haakiman wa mahkuman, ñaawoowo on wo, ñaaweteeɗo on wo, ɓe fow ɓe wona nunɗuɓe. Wa jami al ahzab, denndaangal feddeeji ɗi, assiyasiyati ka politique, wa tajammu'ati ka dente, ka sociétéji, almadaniyati, ca'e ɗen, fi hadal watani, e o nokku. Alhabibi yiɗaaɗo, ɗum ko nokku men Lagine, ko nokku yiɗaaɗo. Ila tahalli bi khuluqi sabri, hara on tigi no cuɗori jikkuuji muñal. Wa dabti nafsi, mana tonga wonkii kin. Wal julus ila tawilatil mufawadat, jooɗo e waɗugol négociation, négocia, moƴƴinira e négocia hakkunde, mana laamiiɓe ɓen, kamɓe laamiiɓe ɓen, ɓe waɗa négociation, ɓe moƴƴina hakkunde maɓɓe, ɓe itta lurral hakkunde maɓɓe, ɓe itta problème hakkunde maɓɓe, haray en fowtike. Hara en fowtike. Wa taqdimu maslahat baladina. Hara ko fii ardingol nafoore leydi meɗen ndin. Mo kala ka anndi nafoore leydi meɗen ndin no woni, o wowla ɗum ɗon, si o wowli ƴette moƴƴe, gollitere. Ɗum ko riiliya leydi men Lagine. Ala kulli maslahatin, e kala nafoore, khasatin, hertiinde, li ya ummal amnu, fii yo hoolaare nden huuɓitu, wal istiqrar, mana e ñiiɓugol ngol fi rubu'il biladi, e mana e denndaangal leyɗe ɗen fow. Fa tan'amul ibad, yaa ɓen neemo. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، ونفس لا تشبع، ودعاء لا يسمع. اللهم اصلح نياتنا وذرياتنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا واغفر لأمهاتنا وارحم آباءنا واصلح ديننا ودنيانا واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وسعادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وأقربائنا وأصدقائنا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا ولمن كان له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Haray acco hakke, lanɗo maana hooreeɓe men ɓen ka sengo ka dawla, no woodi ko ɓe yettinta e meɗen, inchallahu taala. Awa, chef de quartier kadi no holli wonde mannaaji wonɓe ɗon fottugol ngol ko maɓɓe, si alasara on juulaama, haray ɓe habbi en. Haray ko wassalam.